kule ncwadi kodwa lo muntu uzawubulawa ngomso umuntu lo athi lizwi ake namenzela ntoni umuntu nje ewethu ngaba into engento kakade kuhamani uzaba into engento kuhamani kodwa esenzulini zobusuku xa kutyhila incwadi Sekumhlobo molweni ekhaya Ndiyajoyina ungasicimela iradio ungasicimela iradio sizonyanzeleka sukungame ke bawo sawude sukungame ke ngoku sawude sukungame ngelishwa asukungame Sekumhlobo molweni ekhaya Mongameli molo bawo mangibona molo bawo umzalwane yakhe molo bawo lapha eSkrandi konzo yama ilayini yakho ayinhlanga ke bawo kawuzama ushukuma usekhona bawo awu madoda usekhona gelishwa kwavulwa incwadi kwavulwa nenye incwadi ovulwa nenye ngesikhangela lapha Sekumhlobo molweni ekhaya sikhangele apha Sekumhlobo molweni ekhaya molweni ndaba eninja molo bawo siyaphila inkosi siphethe ngenceba ngeva kwekhaya siphile ndade inkosi akhonto uthetha nosicelo kamtaki apha eStellenbosch molo bawo na umongameli ndiva uthetha ngencwadi wavulwa nenye bawo kwavulwa nenye incwadi wavulwa nenye into ethetha okokuba ezincwadi zaziliqela kodwa kwakhona incwadi enomahluko kwavulwe enye incwadi le ncwadi andazi nokokuba umprofethi uIsaya yiyo lathetha ngayo na athi udeliwe ushiywe ngabantu ewe bawo yindoda enomvandedwa le ncwadi bawumongameli xa zivulwe ezinye incwadi bayonwaba abantu kunjalo nje ube yinto yokuhlekisa ngoba kuvula incwadi ezikholisa bona kodwa kusakuvulwa lena incwadi enye incwadi izinto ziyatshintsha mongameli ewe bawo yibona kakuhle lento mongameli ewe bawo xa ifika uDavide endlini kaSawule zavula incwadi wabuza uDavide okokuba bokungasekho nempunde na endlini kaSawule ukuze ndiyenzele inceba zavula incwadi mongameli kodwa yathi sakuvula incwadi kwavulwa nenye incwadi ukhona uMefibhosete indoda efinyayo ngoba mongameli xa kuvula incwadi izinto ziyatshintsha izinto mongameli kuMefibhosete wathatha uMefibhosete mongameli wabekwa etafileni ngoba kuvulwe enye incwadi mongameli ewe bawo ndizawuyeka uvulwe enye incwadi andizawuyeka mongameli isakuvulwa le ncwadi kuvela umbuzo kokuba ingabe uncedwe indoda engumani na ewe bawo akokubungumana andazinto inye into endiyaziyo mna kokokuba kuvulwe enye incwadi kuvulwe enye incwadi awu madoda kuvulwe enye incwadi mongameli wam kuvulwe enye incwadi njengamongameli singakuvuyela ukuvulwa kwenye incwadi ewe bawo mnandanga kodwa isakuvulwa le ncwadi kavula incwadi uzawutshintsha ubona umongameli awu madoda kunjalo nje uzawuqalisa laa mini kumathafa asedamasko ewe bawo isawuvula incwadi Nkosi yam yatshintsha ubuhamba indoda yayeka ukuthuthisa amabandla yanombuzo azolileyo ufuna uba ndenze ntoni na nkosi ngoyesu kristu inkosi yethu Nkosi bawo awu madoda ibambile awu madoda ongumoni utsho lo mzalwane ongumoni andiyazi benihleli ongumoni bendingabona ndazi mixle into endiyaziyo mna qha kuvulwe enye incwadi ngema ndibona nje kuvulwe enye incwadi le nto ndibona Sekumhlobo molweni ekhaya awu madoda Sekumhlobo molweni ekhaya molo mfundisi molo bawo nkosi yam unyamiso kwelaseVostel ngokunxalisana lawo molo bawo hayi mani nkosi yam hayi bomfundisi nazo nkosi yam incwadi zivulwa ngoku kodwa kuvulwa nenye mzalwane vulwa nenye ikhona enye incwadi zicela ta kodwa ikhona le yokugqibela enye incwadi ya yabona lokuqala bomfundisi hayi ndiyayibona incwadi nje mani leyo iphakamisa uluvo incwadi nje mani hayi nje lena ithetha uluvo abanye abantu ayiyo enye ayincwadi
awu madoda yabona enye le incwadi kunothi imanyuwali yabona yile ithetha ngqo kanye ngakasane okokona uthixo akufakileyo kuwe nakwaziyo ngawe le ncwadi enye le incwadi tata yile ncwadi ithetha kanye ngawe kanye le nto okanye uthixo akuthume yona kanye le nto uthixo afuna uzokuyenza le nto yiyo mzalwane wam enye incwadi ayeke le tata abona le tata mayekwe le ncwadi ndiyayibona le ndiyayibona futhi ufuna uba namandla ongathi ufuna ukutshapisa le make songeni enye le incwadi nkosi ba Nkosi yam. awu madoda yayiva le ndoda lena iva kakuhle yayiva le enye incwadi awu madoda uwagari babembiza ngolo hlobo kwezi ncwadi ezininzi abembiza ngolo hlobo besithi ngumyiputazana igama lakhe khobokazana igama lakhe bizwa njalo kwezi ncwadi kodwa xa esentlango wathi uthixo evule enye incwadi embiza ngegama Agare wathuku Agare uba usekhona na umntu ondaziyo ewethu uyaziwa kulaa ncwadi kulaa ncwadi uyaziwa okokuba ungubani na ungayinto nje kwezinye incwadi ungaba yinto engenamsebenzi kwezinye incwadi ube yinto eyi-useless kwezinye incwadi kodwa kulaa ncwadi uyaziwa igama lakho ba ungubani na zavulwa incwadi kwavulwa nenye incwadi sikumhlobo molweni ekhaya molweni tata molo bawa ngumfundisi upheni lo edanuni ekapa mfundisi wam bawo kwavulwa nenye incwadi kwavulwa nenye incwadi bawo ndikuva kamnandi bawo xa kuthiwa la madoda ahleli bawo ewe kuyavula bawo kuvula incwadi vula incwadi ezi ncwadi bawo ziliqela bawo zininzi kodwa awu madoda vulweni kwazo bawo akhona amagama onokubabandakanya kuwo kodwa ngazakubhala incwadi obonakala into yodwa uba ikhona le ncwadi esotayo bawo ikhona le ncwadi esotayo bawo kodwa makuze nenye incwadi bawo awu madoda angelani kwayo yasondela le ncwadi engekho ezawulandela mnezinto kodwa yavela le ncwadi inguyenye incwadi yavela bawo nkosi ba yavela le ncwadi yavela ngelinye ilanga bawo ivela le ncwadi umadoda ethe mathamathande encokola yasuke yavela wena incwadi bawo yavela incwadi bawo ekuveni kwencwadi yavela bawo ekupheleza misonto bawo ngamadoda avuleka nasela madoda ekufunda le ncwadi bawo ekwenza into okokuba yavela incwadi ekwenza le madoda ufikile uyesu uyesu bazimcelela uba uyeyedwa na uhambi kwelizwe nkosi bawo yavela incwadi bawo nkosi mfundisi wam yavela incwadi nkosi mfundisi wam masukuyeke mfundisi wam igqibezela ekhaya soyigqibezela apha ekhaya mfundisi wam yabo manje ukubambe usemoyeni soyibetha apha endlini suba sayiyeka babize phaa endlini uyigqibezele uba ithe kanti ikho enye incwadi amadoda sikhuthaza ababhalwa kakubi ezincwadini onomashwa amagama wabo sikhuthaza bona namhlanje ukuthi ewethu ewe unelishwa izinto azenzeki njengoba uthanda ewethu ungancami ikwenye incwadi ebhaliweyo ezawufundwa xa kunjalo ke madoda akasibheke ezindabeni ke simamele uba ingathi bazafunda nenye incwadi phaya ezindabeni